أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سوء مأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام، الصحابة والقرابة وتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح الشيخ محمد جمال الدين، ثم إلى روح سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ سلمان بن سلمان البلاني، ثم إلى الشيخ أرشد بن أبي كلمبين الباني، الشيخ ثم إلى روح الحبيب حميد بن عباس بهزم صاحب البصيرة، ثم إلى روح الشيخ كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل الألباني، الشيخ محمد سلمان بن ولي البشار عبد الباقي الألباني، الشيخ سلمان بن ولي البندري، الشيخ محمد زين بن عبد الغني، ثم إلى روح سيد محمد سيد آمين. الشيخ سيد مرزوق، ثم إلى روح سيد مرزوق الألباني، ثم الشيخ عمرو شكر الألباني، الشيخ شكري ونص البندري وأسرهم وبارك وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا وأهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم يا ذا العالمين، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، على كل من هو به أسلافنا الصالح، وخصوصا على من هو به شيخنا، إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ini suatu bab pada menyatakan akan kelebihan malam nisfu Sya'ban, yaitu ketahui olehmu, wahai talib, wahai para penuntut ilmu, bahwasanya sunat berjaga pada malam nisfu bulan Sya'ban. Bajaganya tu nah kan baibadat kalo lah, nah hukumnya sunnah tadi. Artinya apabila kita kerjakan dapat pahala, tapi lamun kita kada bajaga malam pang kada badosa. Nah. Dan mengerjakan akan amal-amal kebajikan. Nah, itu tu lah. Jadi penjaganya itu napa nang digawi, ya amal kebajikan apa nang kita bisa. Jaka sholawat, jaka lah baca Quran, sembahyang. Asal ada malam itu kita mengerjakan sembahyang atau ibadat nang lain, maka bajaganya itu hukumnya disunnahakan. Seperti ujar sidin contohnya, yaitu seperti sumbahyang tasbih. Nah, ya kalo lah, rami tu kena kita sumbahyang tasbihnya kalo lah. Masing-masing pokoknya umpati imam ja. Ya kah? Berapa kah imam? Ya kah? Kalau pang misalnya handak mampasakan nih, imamnya laju bacaan. Ya kah? Pokoknya imamnya nih gigi satu. Ya kah? Nang di belakang gigi tiga, lambat ai, ya kah? Imam sudah 10 nih lah, nya hanyar tiga, hanyar lima. Nah, bakacamapa, jangan sampai ketinggalan dua rukun, ya kah? Nah, langsung aja sudah umpati imam. Karena imam itu bertanggung jawab lawan siapa? Lawan makmumnya. Jadi inya harus banyak beisi modal imam nih. Manumpuki napa? Manumpuki nang makmum nang katinggalan tadi baca napa? Tasbihnya. Iya kah? Nya kadang-kadang tadahulu imam tuh lambat ja kada lah bacanya. Tunggal bigian pang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilah, lambat ai. Coba dicepati sedikit. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, kan mintu. Ini kada ya kada lah. Tadahulu kawannya apa? Nah, jangan sampai tertinggal dua rukun ya kah? Ini kada usah jadi imamannya kena. Sembahyang tasbih, maka ujar Nabi, lamunnya kada kawa tiap malam, seminggu sekali. Kada kawa tiap malam, seminggu sekali. Lamunnya kada kawa jua, ya kah, sebulan sekali. Kada kawa sebulan sekali, ya setahun sekali, ya ngini. Ya kah, kada kawa setahun sekali, parai lalu. Nah, di antara fadilatnya yaitu, ya kah, Allah akan mengampuni dosanya, ya kah, sekalipun dosanya seperti buih di lautan. Sebanyak buih di lautan, dosa halus maksudnya, ya kah. Dan lagi seperti iktikaf di dalam masjid. Nah, kalau di masjid, ya, kawa iktikaf. Tapi lamun kita sumbahyang di musala pang, kadada iktikafnya lah. Nah, oleh sebab itu tabanyak ka masigitan urang karena ada niat iktikafnya di situ tadi. Nah, itu pang. Pokoknya sasak masigit gitu, ya kan, ya kah? Siapakan ya lah, apa, anu, yasinnya kalau bisa bawa seorang deh, nyaman kada ngalih panitia ya kan lah. Wah, pasti sudah yasin dibawa, tasbih sudah baganti, tasbihnya anu hanyar, kaukah ya kan lah. Tahu pang malamis foto, jangan membaca napa, nah, apa, tasbih Nabi Yunus ya kan lah, lalu ai, noah ya kah, tasbihnya hanyar pulang. Sajangan pagat ja tasbihnya. Pina murah ya kah, asal pas hitungannya 100 ya kah. Nah, cari lamunnya handak nang bagus lagi, anu, nang 1000 ya kah. Jadi ada kalu lah nang apa ngaran, nang plastik tu nah. Nah, tukar 10 buting, jadi 1000 jadinya. Di anu, dirajut saurang nah, ditalii saurang. Nah, panjang sampai ka situ nah, ya kah? 1000. Bacanya pulang jangan sambil barabah. Mun barabah salamat sudah ya kah. Hitungannya salah ya kah. Tangan talapas. Itu tadi. Nah, hitungan nang apa? Bi'adadi hurufiha. Apa, berapa jumlahnya? Yaitu 2375 kali membacanya. Nah, barang siapa di dalam kitab Kanzun Najah wa Surur itu sebahagian ulama nang dibukaakan Allah Ta'ala akan hijab malihat, karena sidin maamalkan jua. Siapa nang maamalakan itu, apa, tasbih Nabi Yunus, maka inya akan diberikan Allah pada satahunan itu dijauhkan daripada bala dan musibah, dan umurnya dijamin tahun akan datang masih hidup kalau masih bahinak, artinya panjang umur. Nah, itu bagus. Mah, 2000, banyak ya kah? Kita ni 1000 gin, sallallahu ala Muhammad, uyuh banget sudah. Ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mata sampai bijim nah. Nah, jadi siapakan nah, ya kah, banyak kopinya, ya kah? Kopi, kopi, dah, jangan babalikannya, banyu, ya kan? Nah, itu, ya kan, nah, jadi mata supaya ditungkati mata malam itu samalaman. Maka siapa nang mahidupakan malam nisfu Sya'ban, maka Allah akan menghidupkan hatinya pada hari nang semua hati-hati manusia mati. Nah, lalu hidup hati kita karena kita menghidupakan malam nisfu Sya'ban. Nah, sekurang-kurangnya ujar ulama, menghidupakan malamnya itu paling kada sumbahyang isyanya berjamaah, lalu imbah tuntung sumbahyang isya baniat pulang handak sumbahyang subuhnya bajamaah, maka sama inya ya kah, baibadat samalaman suntuk tadi. Pokoknya rami kan ya kalau dah di masigit. Kakanakannya rami, nang kada suah ka masigit, ka masigitan, ya kah. Nang kada suah batapih, umpat batapih jua. Bagus ya, Bapak. Nah, ini. Dan lagi yaitu memperbanyak taubat. Nah, kita disuruh bertaubat di malam itu. Karena nang paling ahamnya, nang paling utama di malam nisfu Sya'ban itu, menurut di satu kitab, adalah kita pertama yaitu meminta keampunan lawan Allah Ta'ala atas dosa-dosa kita. Karena malam itu pintu-pintu langit terbuka, pintu-pintu rahmat terbuka. Nah, oleh sebab itu malaikat tu turunan inya barataan. Kadada nang batinggalnya kada mah handak nih manurunkan rahmat lawan umat Nabi Muhammad nih. Dan malam itu jua tidak ada pencabutan nyawa. Ya kah? Jaka ibarat kita wahini, malam itu tidak ada pemadaman listrik. Nah, ini stop. Sekalipun makhluk nang paling halus seperti samut. Jadi malam itu stop di kita parai, ya kah? Malaikat Azrail mencabut nyawa. Nah, ya kah? Itu di dalam kitab. Jadi tidak ada apa ngarannya, anu, eksekusi, ya kah? Pencabutan nyawa, karena mereka sibuk apa ngarannya, melaksanakan perintah Allah turun ke bumi untuk membawa rahmat tadi bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ahamnya nang paling banar ditekankan banar yaitu adalah minta keampunan, taubat kepada Allah, itu nang penting. Nah, nang kedua yaitu adalah kita disuruh meminta keapiatan. Apiat tu ya apiat tadi pang, awak sehat, ya kalo lah, nyaman. Nah, kita minta keapiatan. Jadi doanya ujar ulama, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, doa nang kedua, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wa dunya wal akhir. Itu dua nang penting. Jadi setelah itu silakan doa nang mana lagi. Cuma nang dua macam ini doanya. Nang pertama tadi meminta keampunan, nang kedua berdoa as'aluka afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wa dunya wal akhirah. Ya kan? Jadi keapiatan dunia dan keapiatan akhirat. Ya kah? Ya biar banyak baduit tapi kada apiat, kada kawa jua. Ya kah? Apa jua banyak baduit tapi garing. Han, ya kah? Ini kita biar kada tapi baduit tapi awak sehat haja, ya kah? Makan kawa haja, ya kah? Bahinak nyaman, mamam nyaman jua. Han, entah, ya kah? Kada ngalih, kan tahu ini mamam, ya kah? Han, ya kah? Artinya keapiatan tu penting, ya kah, kita. Dan istighfar, minta ampun lawan Allah di malam nisfu Sya'ban itu. Jangan sampai kada tahu ya kalo lah. Kada tahu ai, malam Sya'ban kah nya. Saking bungulnya kita nih. Haur dunia aja nang digawi. Ya kada? Lalu kita lupa lawan bulan ni bulan napa. Ih, bulan Maulid kah jar. Ih, bulan Ramadan kah jar. Han, saking kada tahunya tuh. Tapi kalau masalah dunia nomor satu. Jangan bungul umat Nabi Muhammad dengan bulan inya saurang. Umat Islam nih. Kada tahu lalu kisah bulan-bulan, ya kah? Nang tahu bulan nasional, ya kah? Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Ah, itu nang tahu mana nih? Kada tahu nang kada hafal, ya kah? Hafal Ramadan, Syawal, ya kah? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, 12 tadi, ya kah, jumlahnya. Dan lagi membaca tilawatil Quran. Nah, ya kah? Disuruh membaca Al-Quran. Jadi kalau istighfar kita tahu ya kalau lah apa fadilatnya, man lazimal istighfar ja'alallahu min kulli dhiqin faraja wa min kulli hammin wa bala'in makhraja. Siapa nang melazimkan istighfar seharinya misalnya 100, ya, astagfirullahaladzim, astagfirullah, sekurangnya imbah tuntung sumbahyang tiga kali, handak guring tiga kali, ya kah, niscaya Allah akan menjadikan solusi bagi masalah inya, ada jalan keluarnya. Dan lagi membaca Al-Quran di malam nisfu Sya'ban, ya kah? Ujar Nabi, "Nawwiru buyutakum bisalah wa tilawatil Quran." Terangilah rumah-rumah ikam barataan dengan napa? Sumbahyang di dalamnya dan membaca Al-Quran, ya kah? Biar rumahnya kirip haja lampu, tapi di situ sumbahyang, ya kah? Hah? Anu, napa lagi? Apa ngarannya? Membaca Al-Quran. Nah, kadap di sisi manusia, modelnya kadap, tapi tarang lawan malaikat. Mana hebatnya, ya kah? Dan salawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang di Martapura sampai wahini mungkin lah, kayak di mana, di keraton ya kah, di Darul Aman situ, mereka, apa ngarannya, semalaman tu mentamatkan Dalailul Khairat sebukuan. Dalail tu kandalnya kurang lebih kayak ini nah, ya kah? Nah, jadi pabilanya tuntung, ya kah, anu, langsung basahur tadi, makanannya nasi samin. Kan di sana sampai wahini kira-kira tu lah. Sampai tamat tadi. Jadi badarau membaca, ya kan, barataan membaca. Nah, ya kah, kambing tu iwaknya, ya kah? Nah, artinya dasar menghidupakan, nah, coba pian cobai sakali ka Martapura tu, kayak apa urang di sana, dasar samalaman. Bari pang, wallahu alam ini kita, ya kah? Apalagi di Masjid Al-Karamah tuh, ya kah? Jadi imbah tuntung ada jua nang barabah dulu, ya kalo lah, kena bangun, ya kah? Bayang pulang, nah, ya kah? Bah. Itu dasar bujur nang apa ngarannya, dasar bujur apa, mahidupakan lalu. Nah, tapi sekurang-kurangnya jar ulama paling kada sumbahyang apa tadi, Isya bajamaah, lalu baniat pulang sumbahyang subuhnya bajamaah. Nah, itu nang kita ngini ya lah, itu gin ya kah. Mbah handak samalaman suntuk, kada kawa jua. Ngalih mata mangantuk ya, isuk bagawi pulang. Nah, ambil jalan nang nyaman tadi ya kah. Yang penting digawi ya kalo lah. Nah, dan lagi pokoknya sholawatnya napa kah, terserah aja, sallallahu ala Muhammad kaya lah. Cuma nang utamanya tadi, utamanya amaliyah nang sudah masyhur, yaitu membaca tasbih Nabi Yunus. Nang selain itu terserah pian ja. Nyata kalau ada astagfirullahaladzim 1000 kali, ada sallallahu alaihi wasallam 1000 kali, ya, ada jua gitu catatannya. Cuma nang artinya nang nyata tuh nang ini dulu, ya kah? Mbah, setahunan itu dijamin panjang umur. Setahunan, ya kah? Dilepaskan daripada bala musibah pulang nah. Iya kah? Mbah, tarakhir anak nang baduduk nang kaitu ya kalo lah. Hati asa panat jua sambil bajalan ai nah, sambil bajalan ai apa jua nang penting pas tadi ukurannya tadi, ya kah? Nah, ambil ai kurik api, ya kah? Kurik api nah. Nah, ya kah, cabut nang sampai 10 tadi. Berarti 1000 kan. Nah, caranya nih, ya kah? Atau nang bakatik tuh, tik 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 tik. Ulun kada bisa nang bakatik tuh, ya. Asa ngalih bahasa ulun, asa kada takatik kan, ya kan. Nah, kayak itu tuh contohnya. Nah, tapi nang penting asa pas aja ya kalo nah. Jadi sambil bajalan nah, bulikan apa, anu, sumbahyang Isya sambil nah. Ya kan, sampai ke rumah sakalinya kulihan sudah 1000 sudah nah, malaran ya kah. Jadi kada banyak, kada banyak. Cuma nang bagusnya tuh nang kayak ini pang ya kan, duduk nah, bang bakar burit nih ya kan. Tapi tadi kopi siapakan dulu nah. Dan zikir kepada Allah. Nah, disuruh pulang berzikir, yaitu tadi Mambaca napa? Nah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan lagi memerdekakan sahaya dan memberi sedekah. Nah, sunat itu bersedekah. Ya kah? Jadi, kalau bahari kan babagi wadai, ya kah? Mungkin wahini babagi roti. Nah, itu. Sunat itu malam yang itu tadi. Ya kah? Singgahi dulu wadah acilnya, ya kah? Acil manyangai untuk panas-panas. Nah, bagi, Bu. Ya kah? Jamin habis tuh, Bang. Ya kah? Pasti deh barabut. Dan adalah malam nisfu Sya'ban itu amat banyak kelebihannya. Jadi amat tuh banyak. Kelebihannya adalah baginya beberapa nama yang menunjukakan atas kemuliaan dan kelebihan itu malam nisfu Sya'ban. Ya kah? Kathratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya ngaran berarti menunjukakan mulianya nang dingarani. Nah, jadi malam nisfu Sya'ban itu macam-macam ngarannya lah. Adapun yang pertama disebut dengan yaitu Lailatul Ijabah, malam dikabulakan doa-doa kita. Karena tersebut di dalam hadis Nabi, barang siapa daripada meminta doa akan Allah Ta'ala pada malam itu, niscaya diperkenankan Allah Ta'ala akan doa-doanya. Tapi nang paling penting tadi kita meminta ampun, innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nang kedua minta keafiatan. Dan lagi setengah namanya malam itu disebut dengan Lailatul Ghufran, malam keampunan. Artinya malam yang Allah maampuni akan dosa-dosa hambanya, yaitu pada malam sebilang banyak bulu kambing kaum Bani Kilab. Jadi kaum Bani Kilab ini paling banyak beisi kambing. Itu ceritanya, ya kah? Karena ditasbihakan, dimaksudkan ke sini. Jadi berapa ribu misalnya bulu kambing itu. Nah, sebilangan kambing Bani Kilab itulah Allah Ta'ala maampuni dosa-dosa hambanya. Berapa kada kawa menghitungi kita, ya kah? Nah, tetapi malainkan 10 bagi daripada manusia yang tiada diampuni Allah Ta'ala pada malam itu. Ada 10 sakalinya, lamunnya kada bataubat. Nah, pertama di antaranya yaitu orang nang apa, sahirun, orang yang tukang sihir, kada dapat keampunan. Orang nang pakai ilmu hipnotis, ya kada, ilmu nang itu tadi, ya kah? Sakalinya kada tahu, hilang dompet, ya kah? Dia pengen tapaknya minta. Nah, ini ilmu-ilmu apa nang artinya tujuannya nang kada baik, ya kah? Nah, ini apabila inya kada bertobat, kada dapat keampunan. Nah, tetap, ya kah? Banyak 10 tadi di antaranya, ya kah? Kemudian lagi di antaranya nang kada dapat keampunan, orang-orang nang mereka itu adalah gawiannya durhaka lawan abah mamanya. Beisi kuitan tu lah nang sebelum napa, malam Sya'ban tu nah kawa minta reda lawan sidinnya kah, cium tangan, minta ampun, minta halal lawan sidin. Nah, untung banar mun kita kuitan pang kadada lagi, kuitan ya kadada lagi, kuitan meninggal keduanya misalnya, atau abah meninggal sebelum nisfu Sya'ban, nah, ziarahi kubur sidin dulu. Nang kaya biasa hidin hidup pang, kaya itu tu jua. Ya kah? Mun kawa, ya kah? Nah, kada kawa, ya, apa tadi? Kirimi Fatihah, ya kah? Kirimin apa lagi? Bacaan-bacaan tahlil-tahlil namanya tuh. Ya kah? Ini kada. Ziarah wali-wali, kuitan maka apa? Bukan salah kada, tapi tapaling. Jadi kuitan dulu tuh leh nang dimuliakan, artinya nang permulaan dulu. Nah lah, kemudian lagi. Dan lagi setengahnya disebut dengan malam Lailatul Itik. Nah, itik lain itik japun lain lah. Artinya malam Allah memerdekakan, karena tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah memerdekakan pada malam itu akan beberapa hambanya daripada api neraka. Nah, lalu kita berdoa minta ampun tadi, mudahan termasuk di situ tadi nang dapat keampunan tadi, ya kan, nang lepas daripada siksa api neraka tadi. Dan lagi setengahnya disebut dengan namanya Lailatul Bara'ah, artinya malam melepaskan beberapa hambanya, karena tersebut di dalam hadis adalah Allah Ta'ala melepaskan beberapa hambanya pada malam itu daripada api neraka. Nah, jadi disebut Lailatul Bara'ah atau Lailatul Itik itu kurang lebih aja ya lah. Dan setengahnya lagi daripada namanya Lailatul Haya, artinya malam yang dihidupkan oleh Allah. Dari karena barang siapa berjaga pada malam itu dengan mengerjakan kebajikan, niscaya dihidupkan Allah Ta'ala hatinya pada waktu mati segala hati manusia. Kira-kira malam Jumat ya, nah, ya kah? Ini pasti orang banyak gin kalau banyak kan. Hai, ada Sabtu, malam Sabtu ya, misalnya. Jadi nyatakan situ ya lah. Kalau pang berhitungan unda misalnya Sabtu biar aja, ya kan. Umpati orang banyak aja ya lah. Kena kita bahari mintu pang lah. Kalau pesan almarhum guru tuh kayak itu tentang penetapan awal Ramadan di sini dan 1 Syawal hari raya fitrah, ya kan, kita mengikut apa arahan pemerintah. Jadi kayak itu kita kayak itu aja caranya. Kenapa? Karena mereka tuh sebenarnya kada ada pang istilah nang bahapalnya kada. Pasti pang dengan apa? Dengan alat maalat ya kalau lah. Nah, kaca pembesarnya melihat ya kah bahwasanya hilal timbul ya kah, atau timbul jua tapi tertutup awan. Jadi kada disebut timbul itu karena tertutup awan ya kah. Jadi kalau yang ahli sunnah wal jamaah itu memakai kepada apa? Hitungan dipakai jua, tapi lebih kepada apa? Ru'yah ya kah. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Puasalah kalian karena melihat bulan dan berbukalah, artinya berhari raya dengan melihat bulan jua. Nah, mantap. Wah, ini lengkap aja kita, yang kurang naik ke bulan nggak ada, ya kan? Nyaman aja tuh kadang alih, ya kan? Dan setengah ulama sebab dinamai malam itu hidup, Lailatul Haya tadi, dari karena tiada yang mati seorang daripada makhluk antara maghrib dan isya pada malam itu, dari karena bimbang malaikat dengan mengerjakan yang dititahkan Allah Ta'ala akan dia pada waktu itu daripada mengambil nyawa segala makhluk. Ini kita kitabnya nang kita baca, bukan artinya ceramahnya kada. Jadi kitabnya nang, karena berkahnya lain bedanya kan. Nah, itu tuh artinya malaikat di malam itu kada ada mencabut nyawa, lalu stop istirahat. Malam nisfu Sya'ban, malam itu, malam isuknya nang gada bawaan tuh matian. Kada ya, karena kisahnya aja. Dan panjang umur. Makanya malam nisfu Sya'ban itu pergantian apa? Pergantian buku. Buku nang lawas 2009, 2000 berapa? 1440, 43 berapa? Wait. 43 lah. Nah, diganti kita kena, ya kah? Artinya buku nang lawas dibuang, nang hanyar pulang. Nah, minta. Nah, hati kita handak menjadi orang nang baik ke depannya, gitu. Nah, itu niat kita, ya kah? Bah, supaya lebih maju lagi napa agamanya, nang asalnya kada bisa, ya kan, jadi bisa. Nah, mintu. Nah, kan maju, untuk lebih maju kayak itu agamanya nih lah. Jangan mereka kayak itu, jangan, jangan, umur kada nang tahunya, bujuran lah, ya kan? Maka wahini kada bapadah lagi Azrail. Ya, datang, "Assalamualaikum," dagum, ya, han, iya tuh. Kada bapapadahan, ya kah? Lain urang wali, urang wali tahu, ya kah? Sudah tuh ada pita amaliyahnya. Nang amaliyahnya nih, nang kah? Ada itu supaya handak meninggal tuh tahu. Ya kah? Di sini jar guru kami bahari, pambilanya bacaramin nih, ada nang di muha nang kadada, nah, parak tuh. Ya kah? Jadi rancaki bacaramin. Itu tuh pang tuh di antaranya tuh, nah, nang kaya guru, arwah Guru Saman Mulia lah, luar biasa, ya kah? Tahu sidin, ya kah? Tahu handak meninggal tuh, ya kah? Meninggal paratan sumbahyang pulangan urang wali tuh, ya kah? Cuman ada diusahi, ada amaliyahnya ngitu, ya kah? Ya, ibarat sebulan tuh sudah handak tahu dah kita, ya kah? Ciri-cirinya minta, ya kah? Tapi kada usah, kada handak mati kena dulu, ya kah? Jangan diamalakan gitu. Kalau kena dihilangi, ya. Hilanginya. Dan lagi setengahnya daripadanya puasa sunat serta dengan di siang harinya. Jadi puasaan, ya kah? Itu sunat hukumnya. Ya kan, sajaku puasa nisfu Sya'ban, puasa isuk hari nisfu Sya'ban sunat karena Allah Ta'ala. Jangan pakai takbir. Kalau pakai takbir, ya kan, Allahu Akbar ini. Lamunnya puasa sunat, ya kan, boleh berniat taka siang, tapi dengan syarat jangan makan nasi kuning subuhnya. Nah, atau ketupat betungkik. Nah, jangan, ya kah? Ini kada sudah kanyang, ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ai, nyata ai nyamannya, kawan makamnya aku mulai besar. Bintang-bintang nyaman, ya kah? Jadi kan kalau puasa sunat tuh boleh taka siang, ya kan, niatnya. Atau pian kada basahur, ya kah? Siangnya pun, nah, beda dengan puasa nang wajib. Kalau nang wajib harus wajib mamalamakan niat itu tadi. Mamalamakannya, ya kan? Maka malam itu mengerjakan amal-amal kebajikan yang tersebut nang di atas tadi, ya kah? Apa? Sembahyang, iktikaf, taubat, istighfar, baca Quran, sholawat, berzikir, ya kah? Dan bersedekah. Dari karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sembahyang dan lainnya daripada amal serta dengan segala istri-istrinya. Nah, Nabi manggaraki napa? Nah, bini sidin, ya kan? Berjaga ia pada malam itu, padahal i'tikaf ia di dalam masjid dengan mengerjakan sumbahyang dan lainnya daripada amal-amal kebajikan dan puasa ia pada siang harinya. Nah, itu jadi kita disunahakan, ya kah, siang harinya puasa di bulan Sya'ban tadi. Oleh sebab itu, ya kah, jadi kita, artinya ulama itu ya memang mensunahkan tadi. Kenapa? Karena di malam itu kena turunan malaikat, kada nang betinggalnya di atas langit, apa, membawa rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi untuk umat Nabi Muhammad. Nah, ya kah? Kira-kira itu aja yang ulun sampaikan. Jadi ulun atas nama pribadi dan keluarga dan ini sahibul bait, ya kah, ulun ni lah, lawan pian barataan nang malam Senin ni minta halal, minta ridho, ya kah, kalau ada tersalah pandir atau lain sebagainya. Jadi ulun, ya kah, minta ampun, minta halal, minta ridho lawan pian barataan. Mudah-mudahan kita pada malam nisfu Sya'ban barataan dapat kasih sayang Allah, keampunan Allah, selamat dunia dan akhirat. Ala tilkan niyat wa ila hadratin Nabi. Dan kita, apa ngarannya, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya, ya kah, mudah-mudahan kita malam itu pun diberikan, artinya, catatan nang lebih bagus lagi, ya kah, panjang umur, sehat walafiat, ya kah, ditambah tarus akan ibadat dan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sekali lagi, kepada pian-pian nang malam Sanayan ni, ulun minta ampun, minta halal, minta ridho, dan kepada kakawanan dan jiran-jiran tetangga di sini, ampun maaf ulun atas nama pribadi dan sohibul bait kalau ada tasalah, kalau ada kata-kata ataupun perilaku yang kurang berkenan di hati pian barataan. Ulun atas nama ya lah, pribadi dan keluarga, ampun maaf, minta halal, minta ridha, maklum lah, nang ngaran manusia pasti baisi kasalahan dan dosa. Tapi sebaik-baik manusia nang baisi kasalahan dan dosa itu nang inya mau mangakui dosanya dan minta ampun dan maaf. Ala tilkan niyat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.